Salam dari Allah kepadamu ya Muhammad, alhamdulillah kheun Nabi. Muhammad, iqra, kheun Jibril. Nabi geujaweueb, "Ma ana biqari, lôn hana jeuet keu mubaca." Geuulang lom, "Iqra, baca Muhammad." "Ma ana biqari, lôn hana jeuet keu mubaca." Nyan wahyu cit lewat Jibril. Na cit wahyu nyang treun bak Jibril, geupeurupa droe keu ureuëng lagak, keu manusia biasa. Teumasok bak saboh uroe treun Jibril geupeurupa droe geuh keu ureuëng nyang cukup tari. Geusok bajée putéh that-that, ôk geuh itam meukilat. Geutamong laju bak masjid, geuduek ju ikeue Nabi. Pha gobnyan mupok ngon pha Nabi, nyoe deungoe beupah. Geucok jaroe gobnyan geupeuduek ateueh pha Nabi. Di sahabat laén teumasok Umar bin Khattab na bak teumpat nyan geujingeue ureuëng nyan hana geuturi. Hana hi ciri-ciri ureuëng musafir, hana hi ureuëng jak jiôh, soe teuma nyan, geutanyong-tanyong soe nyan, hana geuturi. Geutanyong lé malaikat Jibril nyang geupeurupa droe keu manusia biasa, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam, fa akhbirni anil iman, fa akhbirni anil ihsan." Muhammad, tapeugah bak lôn, toh nyang geukheun Islam, toh nyang geukheun iman, toh nyang geukheun ihsan. Dudoe lheueh geujaweueb Nabi nyang geukheun Islam, syahadatu alla ilaha illallah, seumayang siuroe limong boh watée, puasa, boh jeukeue, ék haji. Nyang geukheun iman, peucaya keupada Allah, Rasul, kitab, uroe kiamat, untông baik, untông jahat, dan peucaya keupada malaikat. Nyang geukheun ihsan, berbuatlah ibadah seolah-olah engkau melihat Allah. Apabila engkau tak lihat melihat Allah, yakinilah Allah digeukalon gata. Nyan geupeugah lé Nabi. Lheueh meulikot gobnyan geutanyong lé sahabat, geukheun lé Umar, "Ya Rasul, soe nyang jak bunoe?" Nyan Jibril, geupeurupa droe keu manusia biasa. Nyan juga wahyu meulalui Jibril geupeugét keu ureuëng biasa. Na cit wahyu nyang treun bak Allah keu Nabi Muhammad beureubeuntôk lonceng, su lonceng. Teng, teng, teng. Nyan wahyu terakhir. "Al-yauma akmaltu dinakum." Watée nyan Nabi teungoh geuék ateueh guda. Watée geudeungoe su lonceng bak punyueng Nabi, cukôp geuhon badan Nabi. Sehingga guda nyang tanggong Nabi meusujud u yup keudeh, geuhon that-that bak geuteurimong wahyu terakhir. Su lonceng. Na cit wahyu Nabi, wahyu Allah nyang geupeutreun keu Nabi, kon meulalui lonceng, kon meulalui lumpoe, kon meulalui Jibril, droe geuh langsong, yaitu peristiwa Isra dan Mi'raj, wahyu cit. Watée berjumpa dengan Allah, keu na tutoe antara Allah ngon Nabi, nyang uroe nyoe tapakék lam seumbahyang, peue takheun? At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Allah geubri saleuem keu Nabi Muhammad, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Allah geubri saleuem keu Nabi. Nabi geubalah, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Timbul satu pertanyaan. Allah geubri saleuem keu Nabi Muhammad deungon kalimat alaika. Na Nabi teumpat nyan. Geubri saleuem keu Nabi. Nabi watée geubalah saleuem, meudeh nyang hak geukheun meunoe, "Assalamu alayya wa ala abi wa ala ummi wa ala ibni wa ala zaujati wa ala ashabi." Seujahteura keu lôn, keu yah lôn, keu mak lôn, peurumoh aneuk dan sahabat dan nek agam lôn, nek inong lôn. Pakon han geujaweueb saleuem keu Allah, kareuna nyang geubri saleuem Allah keu Nabi. Pakon watée geubalah ngon jamak, "Assalamu alaina," seujahteura keupada kami, "wa ala ibadika shalihin," dan seujahteura keupada ureuëng-ureuëng saleh. Pakon Nabi Muhammad han geubalah saleuem sidroe geuh, pakon geulibatkan kamoe bandum, pakon geulibatkan ureuëng-ureuëng saleh? Tanda Nabi hana sombong. Geubri saleuem lé Allah keu Nabi, watée geubalah geukeunong geutanyoe, tambah na tanda Nabi hana sombong. Nabi geuteupeue sombong nyan kon sifeuet droe geuh Nabi, sifeuet Allah. Allah neukheun, "Al-kibra'u libasi," teukabô nyan bajée lôn. Bék tasôk, ceulaka teuh. Nabi geutamah, "Man takabbara wada'ahullah," nyang na sifeuet sombong, nyang na sifeuet angkuh, nyang na sifeuet congkak, wada'ahu, geupeukhée, geupeuhina, geupeureundah, di donya binasa, uroe akhirat sapat ngon bang Fir'aun. Wa man takabbara, wa man tawadha'a, soe nyang na sifeuet reundah hati, gobnyan geuchik lam gampông, geupandang rakyat lagée geupandang keuluwarga. Gobnyan bupati lam kabupaten, geupandang masyarakat lagée geupandang keuluwarga. Gobnyan gubernur lam propinsi, geupandang rakyat lagée geupandang keuluwarga. Gobnyan toke lam gampông, geupandang ureuëng keureuja lagée geupandang keuluwarga. Hana geupeuhina, nyan tanda jih tawadhu. Rafa'ahu, kata Nabi, geuangkat deurajat lé Allah. Meunyoe sifeuet takabô ka tasôk lé geutanyoe, binasa. Anco teuh. Tanyoe Aceh cukôp jai ka geubri nikmat lé Allah nyang ka phak luyak gara-gara teukabô. Ék nyoe Teungku, neudeungoe seujarah awai. Watée meugah batée giok di Nagan Raya. Lôn dua malam ka u likot di Nagan Raya pidato. Hana jiôh ngon teumpat peuneumuan batée giok. Lôn peugah bak ureuëng Nagan Raya, watée meugah batée giok daerah droeneuh sampoe u Aceh teumieng meuyok-yok Aceh watée nyan lôn peugah. Sibok ureuëng ngon batée giok, pulang meuteumeung watée nyan lam Ramadhan, teungoh traweh teungoh iplah batée giok. Eng! Eng! Teungoh tabaca as-salatu tarawih meucampu ngon salatu suboh geutanyoe. Gara-gara batée giok na ureuëng nyang batée-batée jrat droe geuh nampak lé keunan teupeue. Ka lheueh ilap sidroe ureuëng agam ngon batée giok, nyan pulang keu ureuëng agam, ka pungo ureuëng agam batée giok watée nyan. Ilap ureuëng inong baroesa ngon bak lubu. Na nyang mita janda bolong baroe nyan? Nyan ka lheueh. Rata rawa geugibloe, geulôb saja, lintah bak rueng ka lhée neuk hana geuteupeue droe geuh. Uroe nyoe ho bak lubu nyang kan tagulong geuguah ka? Hana lagot lé. Ilap ureuëng agam ngon batée giok, ilap ureuëng inong ngon bak lubu, ilap aneuk teubaroesa ngon lato-lato. Nyan ka leungkap ureuëng pungo di Aceh. Nyang gara-gara tapeutarot lato-lato aneuk miet, lato-lato aneuk muda meupéh-péh keudroe hana soe bloe. Nyan teupeue hana. Meugantung-gantung meunan keudroe lato-lato nyan. Hana soe bloe. Ka habéh saboh tahap, dumna ureuëng laloe ngon batée giok, dumna laloe ureuëng bak lubu, dumna aneuk miet laloe dipeusibok tanyoe ureuëng chik bak lato-lato nyan. Han teungoh taéh malam, ipéh keunoe, ipéh keudeh. Ilôn hék kupéh-péh, han tem péh. Hanjeuet lôn. Ka lheueh saboh tahap. Cineungieng bak lôn, antara ulée ngon gaki, aki ngon ulée, ulée di ateueh, pruet bak teungoh, punggong di likot, aki di yup, toh teumpat nyang paleng mulia? Ulée. Ulée Teungku teumpat mulia. Meunyoe tadong poto KTP, tayue poto pruet, han itong keu poto KTP. Pak, ilôn keuneuk peugah KTP, poto jinoe, bungéng tapeugah pruet beureue, pulong gét pruet lôn. Han itong keu KTP, meusti ulée beudeuh. Noe cok ulée pakèk. Tapi na neuteupeue, ulée memang paling tinggi dengan kaki, tapi ada masanya ulée sejajar dengan kaki. Pajan? Watée sujud lam seumbah, 34 goe ulée meusapat ngon gaki watée sujud lam seumbahyang. 34 goe. Ulée di ateueh, tapi tatkala tasujud di hadapan Allah, punggong leubeh manyang daripada ulée, padahai tateupeue lam punggong, ék punggong mandum. Tapi hana nilai bak Allah. Nyang leubeh mulia di sisi Allah, nyang leubeh takwa. Apa yang mau disombongkan? Bék sombong tanyoe ngon jabatan, bék sombong tanyoe ngon harta, bék sombong tanyoe ngon tampan, ban-bandum nyan adalah akan binasa apabila salah tapakèk pakaian Tuhan. Ingat hai syedara meukakaya leupeng lam kéh. Bék angkuh ngon congkak, azeuem Tuhan sangat peudeh. Tapi watée na péng troh syedara sinoe sideh, singoh watée gasien ka meukuwien dalam tapéh. Beutôi. Watée kaya hana meuné-meuné syedara teuh. Meunan ka gasien nyan na meukuwien na thom peureumeun pih. Teungoh masa kaya bék beuharta bak buet paléh, tapeubuet amalan beukai tawoe singoh keudeh. Tapi watée kaya ngon syedara bék meugreh-greh, deungon ibu bapak gurée saban beutapatéh. Fakir deungon miskin, aneuëk yatim beutagaséh. Nyan amanah Nabi bék taungki wahé waréh. Peubuet rukon limong, taék haji laju keudeh. Geupeuamphon desya lé Allah Taala ban ija putéh. Watée tawoe haji dipeumulia oleh waréh, sabab kana tanda nibak ulée kupiah putéh. Jameun ureuëng jak u haji lam gampông asai sôk kupiah putéh nyan ka meuteuntée jurô haji. Lawét nyoe papan curi sôk kupiah putéh, meunan teupeue dan. Ya. Watée tawoe haji dipeumulia oleh waréh, sabab kana tanda nibak ulée kupiah putéh. Hareuem deungon riba beutajaga wahé waréh, kareuna syaitan daya dijak goda meunoe meudeh. Meunyoe haji mabrur, cit meutanda rupa geuh gleh. Sunggoh geuibadat hana silap pujoe Khalik. Óh tée geumeututoe han teulanjoe deungon waréh. Geupeulara haji suroh Rabbi dum geupatéh. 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 Neupiké gadôh su ulôn. Bék sombong ngon harta, bék sombong ngon jabatan, bék sombong deungon keutampanan. Banmandum nyan milék Allah. Apabila salah tapeutimang geucok pulang. Maka Nabi Muhammad geujaweueb, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Sejahtera kepada kami, sejahtera kepada orang-orang saleh, karena Nabi tahu benar bahwa sifat sombong bukan sifat Nabi Muhammad. Apa sih yang mau disombongkan? Maté geutanyoe geuseumiyueb, geutanom. Kana ureuëng kueh kubu, KPK. KPK. Apa itu KPK? Kelompok penggali kubur. Apabila urusan kita sudah sampai pada KPK, nyan banmandum putôh. Awak kueh kubu. Nyan di awak kueh kubu, na nyang tinggai sembayang bak kueh kubu. Hana inoe langét tapeugah. Geukueh lé kubu, kueh manyét na troh-troh ka leuhô, hana geuwoe-woe, sembayang bék lé trok manyét hana soe peutrön ka geupreh. Jeuem ka poh 2, manyét gohlom trok, jeunazah gohlom iba, geupiôh-piôh-piôh, blak, ya azan asa, ka tinggai leuhô. Nyang geutelepon ngon hai bék ka tuwoe kamé espresso dingin saboh. Geuteumé piep rukok lam kubu dang-dang trok jeunazah. Nyan rukok, bék rukok jih tamtu, sigoe piep lhée bak, pajan habéh. Nyan meunan trok jeunazah, bék seumayub jeunazah lé, taseumiyueb ureuëng kueh kubu, takueh laén, baru taseumiyueb jeunazah. Meunyoe dum ureuëng kueh kubu teumé tinggai seumayang, ngon peue tapeuingat teungku ureuëng kueh kubu beuna geutanyoe seumayang? Bék na model-model meunan. Watée ka meuninggai, geubri pengumuman bak meuseujid lagée surah bunoe atawa bak meulasah. Geutanyoe ka teulinteung ateueh kubu, ateueh tika, ateueh éh, geuseumanoe. Meunyoe ureuëng inong geuseumanoe lé ureuëng inong, meunyoe ureuëng agam geuseumanoe lé ureuëng agam, teumasok na imum gampông tukang keulola seumanoe jeunazah. Geukalon keuluwarga nyang meuninggai sidroe ayah geukheun bak aneuëk agam, aneuëk tuha, aneuëk nombor dua, nombor lhée, nombor peuet, gata ban tujoh keunoe tamong dalam. Beuna teungku imum gantoe bajée laén, taseumanoe ayah teuh, tapeusuci ayah uroe nyoe. Teungku imum lôn han kujeuet, adak han kajeuet uroe nyoe teurakhir. Yah keuh jameun na geuseumanoe kah ngon mak keuh, na kateupeue, uroe nyoe seumanoe yah keuh. Gét teungku imum gantoe bajée tuha jak duek. Dudoe teungku imum ka hék geudong geumita bangku, meugeuduek teungku imum, blang geuduek. Ka hék geuh. Ka geuduek teungku imum ateueh kursi. Manyét inan. Kheun aneuk tuha, "Droeneuh bak ulée yah." Nya, ngat sibuk YouTuber tu ngai beuda-beuda ngai lông-lông. Nya, ngai beuda tu mah ka bunoe nai dong-dong. Nya tu kubeudôh lom, kubeudôh lé. Aneuk nyang tuha duek bak ulée yah, gét Abu Imum. Nyang nombor dua, nyang culok gaki, iyup rueng ayah. Nyang nombor lhée, nyang iyup euntang punggong. Nyang nombor peuet, euntang tuot. Nyang nombor limong, euntang gaki. Gét Teungku Imum. Nyang dua droe treuk, plée ie. Atau sidroe teuk peulai, sidroe uet, Teungku Imum tukang peurunoe, tukang peugah. Nyan seubeuna jih hak Teungku Imum, kon nyang seumanoe jeunazah. Sigét-gét nyang seumanoe jeunazah keuluwarga. Hai mi, meuthon-thon neuseumanoe aneuk neuh, na hawa neuh watée meuninggai seumanoe lé aneuk? Hawa. Walau na ureuëng tuha laén nyang bimbing, tapi meuheuet teuh, beuna aneuk teuh nyang peulai, beuna aneuk teuh nyang mueng, beuna aneuk teuh nyang kheun. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, bila meuninggai suami atau meuninggai ureuëng syik tanyoe aneuk, nyang keu ureuëng inong lé, meuninggai lakoe mi. Seubeuna jih ureuëng inong jeuet geupeudampingi lakoe manoe, hana peue, cuma ka na ramé ureuëng agam, keu ujong-ujong jih hana tatamong geutanyoe. Meunyoe sabe-sabe keuluwarga ka hana meudaleh, abang aduen ada, cuman jaga sagai aurat. Andai kata jeuet takheun bak jaroe lakoe teuh, atau bék taseumanoe watée ka teubiet lakoe lam teumpat peumandian, geupeutamong lam kama, geubalot ija gaphan. Nyan ija gaphan nyan, nyan madiin Teungku Imum lam gampông. Watée kaya teuh, watée udeb madiin macam-macam tapakék, tapi watée maté teutap madiin Teungku Imum. Ija gaphan, supo peurian, Teungku Imum tukang peurian. Geuhôi kadus, tacok ija gaphan keunoe, mé. Geucok taloe, geusipat ulée ngon gaki jeunazah. Geusipat lam bak ija, geucok gunting geukoh. Geutarék. Hana putôh. Ka sikrek, kolom. Ka dua, kolom. Ija tuha that cukup payah putôh. Geukoh lé krek. Nyan geukoh taloe nyang panyang lé krek. Sikrek euntang dada, sikrek euntang pusat, sikrek teuk euntang boh punggong. Geukoh dua krek nyang paneuk, bak ulée sikrek, bak gaki sikrek. Jeuet jih limong krek. Na ureuëng peugah, "Pakon geuikat limong krek, Teungku?" Na ureuëng jaweueb, "Kareuna limong goe geuseumbahyang." Tapi baroesa gobnyan hana le seumbahyang, Teungku, lhée goe seumbahyang, lhée krek ikat. Na nyang model dua goe seumbahyang, dua krek ikat, ulée ngon gaki. Na hana seumbahyang, Teungku, bék ikat. Hanjeuet, na seumbahyang, hana seumbahyang, ikat. Ikat nyan untuk bék teuhah aurat jeunazah. Meunyoe limong krek taikat mantong teuhah jeunazah, teubuka ija gaphan, ikat lom nam, hana jeuet keu meudaleh. Ya, jadi limong krek nyan ka meunandakan limong boh watée seumbahyang, ikat jeunazah nyan. Geuikat di jeunazah. Soe buet nyan? Teungku Imum. Watée geupeutamong jeunazah suami geutanyoe lheueh meumandikan, peutamong lam kama, mi neukheun bak lakoe neuh. Neuduek bak ulée. "Ya Allah, ya Tuhanku." Neugeusok bak muka, "Ya Allah, nyoe mata lakoe lôn, ya Allah. Seulama neukheun ulôn teurimong nikah aneuk droe rayah keu ulôn, seulama lôn jeuet keu peurumoh gobnyan, ya Allah, mata nyoe, ya Allah, hantom dipandang ureuëng inong laén deungon pandangan dosa. Mata nyoe, ya Allah, seulalu ikalon wajah lôn." Neugeusok neupeutreun keunoe bak lidah, "Ya Allah, babah nyoe, lidah nyoe, hantom geumeututoe-tutoe gasa ngon lôn, ya Allah. Hantom geucaci maki, hantom geuteunak, hantom geuungkét keusalahan lôn, lakoe lôn nyoe, ya Allah, gét that-that lidah gobnyan." Neuék saksi, malaikat geucatat amalan keubaikan droeneuh. Neupeutreun bak jaroe, "Ya Allah, nyoe jaroe nyoe nyang jok péng tieb uroe tieb malam keu lôn. Beungoh geubot gaki geugrak geumita raseuki, seupôt kadang geuwoe. Na nyang sigoe minggu barô geuwoe, watée geupuwoe beulanja deungon nyang haleue geupuwoe keu lôn, ya Allah. Lôn ék saksi lakoe lôn ureuëng saleh, geucatat lakoe saleh." Neupeutreun bak gaki, "Ya Allah, nyoe gaki nyoe geugrak langkah. Ho nyang geujak geubot ngon gaki uneuen bak teumpat nyang gét. Geujak u meuseujid, geujak bak majlis taklim, geujak bak ureuëng meuninggai, geujak bak ureuëng sakét." Neuék saksi geucatat lé malaikat. Meunan cit meuninggai droeneuh kamoe ék saksi. Tanyoe lakoe duek bak ulée peurumoh nyang ka meuninggai. "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe jaroe nyoe, ya Allah. Peurumoh lôn ka meuninggai, ya Allah. Seulama aku meukawen ngon jih, ya Allah, nyoe tieb malam jiurông-urông lôn, ya Allah, iboh balsam, iboh apison. Ikreh, ya Allah, rueng lôn deungon péng ôn gri na ilipah ikreh, ya Allah, teusuet peue-peue nyang na." Geuék saksi lakoe geucatat peurumoh salehah. "Ya Allah, ya Tuhanku, jaroe nyoe, ya Allah, ya Tuhanku, nyang ramah santan. Itagun kuah keu lôn, disediakan ié mangat keu lôn, ya Allah. Na sigoe, ya Allah, kupajoh kuah meuleupah reusam rupa jih ié geutiek ié karoh keunan." Nyan hana payah kheun inan. Taék saksi lakoe keu peurumoh nyang meuninggai menjadi istri nyang salehah. Taék saksi tanyoe peurumoh keu lakoe nyang meuninggai beujeuet lakoe nyang saleh. Nyang lagée nyan nyang peulaku. Apabila keubaikan nyang le geupeulaku lé lakoe, teuingat droe, atawa meunoe mi, na peurumoh teuingat keu lakoe, na lakoe teuingat keu peurumoh, na nyang teuingat kana keubaikan, na nyang teuingat kana brok. Di sidroe lakoe nyang ka kubeudôh lom. Batat lom beudôh. Na lakoe teuingat keu peurumoh meunoe, "Ya Allah, hai Tuhanku, tujoh boh ka meugantoe peurumoh, nyang peurumoh phon han tuwoe." Pakon? Keusetiaan cukup gét bak peurumoh phon. Na cit, "Ya Allah, hai Tuhanku, lhée boh ka meugantoe peurumoh, nyang peurumoh phon han tuwoe." Pakon? Keunong pha geulungku bak ruweueng geuh. Ata brok na teuingat, ata gét pih na teuingat. Ka, kon nyan peureulée peugah. Ah, watée maté geutanyoe, ka geupeulaku lé imum gampông, keumudian lheueh seumiyueb atawa lheueh seumbayang, mé keudeh bak kubu seumiyueb. Lheueh seumiyueb nyan beudôh ureuëng woe. Watée ka woe mi tinggai sidroe teungku lam kubu. Tidak ada malam yang paling dahsyat selain malam pertama di alam kubur. Lôn ulang balik. Tidak ada malam yang paling dahsyat membara kecuali malam pertama kita masuk ke dalam kubur. Malam nyoe neuéh, neupet mata, neubleuet singoh mantong na peurumoh, mantong na lakoe sampéng. Malam nyoe neuéh singoh suboh neubleuet mantong na aneuëk lam kamba. Tapi maté neumalam nyoe, meunan teubleuet mata, seupôt culét buta sa sidroe tan manusia hana sampéng droeneuh. Malam paling dahsyat, malam pertama kita di alam kubur. Trok malaikat geujak seueu geujak tanyong, "Man rabbuka? Man nabiyuka?" Soe Tuhan gata? Na taibadah masa lam donya? Na tapujoe Allah? Na taseumbayang? Na tameurunoe iéleumé tauhid ngat taturi Tuhan? Man nabiyuka, soe nabi gata? Dub na le tanyoe tapeubuet sunnah Nabi, dub na le tameuseulaweuet keu Nabi? Ék tajaweueb Muhammad Nabi. Ma ikhwanuka, toh saudara gata? Nyang geutanyong kon saudara seudarah, nyang geutanyong kon saudara nyang seunikah, nyang geutanyong kon saudara kareuna ureuëng sampéng rumoh, nyang geutanyong nyang dibutuhkan muslimin muslimat. Meunyoe udeb masa lam donya gadôh takoh-koh hubungan, meunyoe udeb lam donya gadôh tampake ngon teutangga, muslimin, muslimat, ikhwani, meutheun tajaweueb ngon ibadah nyan. Pakon? Kareuna ka tasakiti sesama muslim. Nyan keuh watée nyan barô meunyeusal banmandum peue nyang tapeubuet, talakée bak Allah untuk keumbali tajak mumat jaroe keulayi ngon ureuëng nyang ka tapeuputoh saudara. Maka neukheun lé Nabi, "La yadkhulul jannah manil qati'ir rahim." Hanjeuet tamong syeuruga barangkaho ureuëng nyang koh silaturahmi. Bék ilée tamong syeuruga ureuëng koh silaturahmi, ureuëng inong geukoh silaturahmi, nyan hana lé jeuet meungandong. Hai geukoh rahim, pane jeuet meungandong lom. Putôh rahim geuh. Maka jih bék koh-koh rahim di donya, geukoh rahim lé Allah di akhirat. Hai. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman bak awai, Rahim bak akhé. Nyang arti jih dengan menyebut nama Allah, Rahman yang pengasih, Rahim yang penyayang. Meuseu tabalek, Teungku, tabalek Rahim Rahman. Balek mana? Han. Meuseu tabalek. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang pengasih dan penyayang. Tabalek. Bismillahirrahimirrahman. Nyang makna han balek. Dengan menyebut nama Allah yang penyayang dan pengasih. Jeuet balek, tapi han jeuet balek. Pakon han jeuet balek? Karena rahmat Allah berlaku di dunia, rahim Allah berlaku di akhirat. Rahmat Allah geugaséh keu mandum makhluk ateueh rhueng donya, hana geupiléh marit lé Allah. Bukon gasien kah, kaya kah, ka ibadat kah, maksiet kah, Allah ka lakée bak lôn teutap kubi, tapi rahim Allah nyan di uroe akhirat. Maka jih rahmat Allah geubeulakukan uroe nyoe, kafé Teungku iseumah patong. Kafé iseumah mata uroe, kafé iseumah uleue, kafé iseumah hana teupeu-teupeu iseumah. Nyang bi kaya keu kafé soe? Allah. Pakon geubi? Rahman. Tapi rahim hana lé beulaku keu kafé uroe kiamat. Rahim hana lé beulaku keu ureuëng di donya nyang maksiet keupada Allah, geusayang di donya, geukoh rahim di akhirat. Maka bék roh geutanyoe ureuëng nyang koh-koh rahim. Kaum mak, kaum ayah nyang lôn tuan muliakan, woe keupada asal mula Nabi Muhammad, nabi nyang terviral akhlaknya nyang mulia. Nabi meuludah, tanyoe na meuludah. Nabi teungeut, tanyoe na teungeut, nyang teungeut jih hana Lam yahtalim qattu Taha mutlaqan abada. Nabi hantom pernah geumeulumpoe. Lumpoe peue? Lumpoe basah. Adapun lumpoe biasa, nyan adalah wahyu nyang geujok lé Allah lewat mimpi. Toh lom nyang beda tanyoe ngon Nabi? Sama, tapi beda. Hati Nabi. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat wa la yura dhilluhu fi syamsi dzu fatani. Hati Nabi hantom teungeut nyang na teupet. Meubayang tan dalam uroe takalon rupa. Hati Nabi hantom teungeut nyang na teupet dua mata. Tanyoe teupet, hati-hati teuteungeut. Nabi teupet mata, hati geujaga. Toh bukti teungku? Ha, tabuktikan. Bukti nyang peurtama, saboh malam Nabi teulat geuwoe rumoh. Treb di masjid ngon sahabat. Peurumoh Nabi watée nyan Aisyah, Khadijah ka wafeuet. Neupreh Nabi woe, hana woe-woe Nabi. Dudoe meuteungeut teuk Aisyah. Na nyang peugah Aisyah geuéh lam kamba, na nyang peugah geuéh tang pintoe. Keupeue geuéh tang pintoe geupreh Nabi woe? Meunyoe geuéh tang pintoe, eunteuk geuwoe Nabi geutok-tok pintoe bagaih jaga, ka na toe ngon pintoe. Ka geuéh Nabi néh pintoe. Teungeut geuh dudoe neuwoe Rasulullah, neubeuet saleuem lé Nabi. "Assalamualaikum ya Humairah." Tok-tok pintoe. Panggilan Nabi Muhammad keu peurumoh, "Ya Humairah," nyang keumerah-merahan. Karena bak mieng Aisyah meumirah-mirah. Ya, meunyoe meumirah, mau tanyoe itam, ya Aswad laju. "Assalamualaikum ya Aswad." Ya, kan? Ha, sejahtera kepada yang kehitam-hitaman. Hai peurumoh hitam, ureueng nyan laju. Sigoe geubeuet saleuem hana jaweueb, "Assalamualaikum ya Humairah, assalamualaikum ya Humairah." Tiga lhée goe. Tiga kali Nabi Muhammad memberi salam, Aisyah hana geujaweueb, karena ka teungeut. Watée ka teungeut Aisyah hana geujaweueb saleuem Nabi Muhammad, Nabi hana geubeuet lé kali keupeuet. Nyoe adab Nabi beuet saleuem. Cit Teungku buka dalam kitab Adabul Insan fi Islam, adab manusia bak halaman 13. Adab jak bak rumoh ureueng, tatkala pintoe teutôp, nyan tabeuet saleuem. Sigoe, dua goe, lhée goe tabeuet saleuem, hana teuha pintoe, nyan bék lé beuet keupeuet, ka meukrôh, beudôh jak ajak woe ju keudeh. Bék na jijeungok rot ruhueng jeundela gob. Tabeuet saleuem na, tapi lagée na ureueng keu-u likot, nyan bék sampai tabuka pintoe tatamong ju, hana adab nyan. Tamong rumoh gob hana izin hareuem, hanjeuet, dosa teuh. Beudôh jak peutak ju jak ho laén. Nabi lhée goe geubeuet saleuem, hana geujaweueb, Nabi geuéh i luwa. Na nyang peugah Nabi neuploh surban teungku. Geuploh surban geuleueng i luwa, euntang pintoe luwa. Nabi geuéh i luwa, peurumoh geuh dalam, sapat bandua geuh meukaleueng sagai ngon pintoe. Nabi i luwa, toe-toe dua geuh. Sepertiga malam, meunyoe ikheun tanyoe poh-poh 3 malam atau poh-poh 4, teukeujot peurumoh Nabi. Pakon teukeujot? Karena beliau meuadat salat tahajud. Peurumoh Nabi. Peurumoh Nabi watée jaga teungoh salat tahajud. Di peurumoh tanyoe watée jaga teungoh toék-toék. Hai na cit sidroe dua gampông nyoe nyang sembahyang tahajud, kan, ya? Watée geubeudôh sembahyang tahajud, lheueh geutueng udhu, nyan, meubée lam rumoh seumeubak misik dan kasturi. Meutuléh lam kitab Barzanji, ka miski wa tibi. Bau misik, bau kasturi, pat iteubiet nyan teungku, bak ruôh Nabi. Ruôh Nabi minyeuk wangi. Ruôh Nabi bagaikan kasturi, meubée mangat. Sahabat Nabi takalon geukalon Nabi meuruôh, nyan ruôh nyoe geutampong. Nyan geutampong, sirot geutampong, geupleue bak bajée, geupeu minyeuk prét geuh. Minyeuk prét jameun ruôh Nabi wangi. Peurumoh Nabi takalon neuwoe Nabi hék neukalon ruôh, nyan ruôh nyoe geutarek keu jaroe neukalon na. Ha, geutarek. I ruôh ka meuligam bak jaroe geupeuduek bak boh idong geucom. Ha, wangi kasturi, wangi misik. Nyan peurumoh Nabi, cit teh tayong singoh. Nyang teungoh jak u blang, ha, lakoe-lakoe tulak mata meu-umoe. Beungoh geujak cok uroe geuwoe geujak manoe seumayang luhô, bék neubi manoe ilée. "Abang sayang, mari sini dulu, Abang." "Ada apa, Dinda?" "Janganlah mandi dulu." "Kenapa?" "Keringat Abang mau aku cium, Bang." "Di mana, Dek?" "Di ketiakmu, Bang." Ha, tayue beuet yue jaroe meutacom teuh bak geutiek lakoe teuh. Tanyong lakoe, "Bau apa, Dek?" "Bau macik, Bang." Nabi bau misik, lakoe tanyong bau macik. Peue pane saban ruôh kamoe ngon Nabi Muhammad, han saban. Bahkan na nyang peugah, na lôn deungoe-deungoe gurée tanyoe peugah, meuiloh hantu meucik geupeugah meunoe. Sidroe peurumoh apabila dicom jaroe lakoe, nyang geupeugah lé gurée tanyoe. Sidroe peurumoh dicom jaroe lakoe deungon peunoh rasa cinta ngon sayang, nyan geubri pahala lagée ka geucom Hajar Aswad. Nyang na bak sagoe Ka'bah, neu pahala com jaroe lakoe. Hajar Aswad batée itam nyang na bak sagoe Ka'bah. Tacom jaroe lakoe geubri pahala lagée meurumpok pahala Hajar Aswad. Peulom lakoe teuh itam. Hi ju Hajar Aswad nyan. Na ureuëng peugah meunan, mangkeu nyoe peue keu hadih peue ayat, wallahu alam. Mungkin keulebihan kamoe lakoe keudroe nyoe mi. Kamoe keuramat keudroe nyoe, keuramat nyoe, ben kheun-kheun barang kapu. Cirkeb ngon kamoe. Meuneusayang keu kamoe mi. Kon mangat that kamoe mita péng inoe meubloe skincare droe nyan, makeup droe nyan, Escado droe nyan. Teuset bulée punggong teuh bak mita péng nan teupeue. Ka kheueh malam nyan teucium wangi seumeubak, hana laén bée keucuali pada tubuhnya kekasihku, suamiku Muhammad. Geubuka ju pintoe, rupa jih Nabi teungeut. Geupeugah, "Ya Rasulullah, neubeudôh." Laju jaga. Nyan bukti até Nabi hana teungeut, mata teupet. Göt geupeugah, "Ya Rasulullah, beudôh." Watée geubeudôh Nabi, geumat jaroe Aisyah, geukheun lé Aisyah, "Ya Rasulullah, lôn lakée meu'ah, ya Rasulullah, salah that-that lôn ngon droeneuh." Lé Nabi, "Pakon?" "Teulat lôn buka pintoe, droe-droe pih na éh i luwa." Na beungéh keu Nabi? Hana. Peue geujaweueb Nabi? "Kon gata nyang salah, lôn nyang salah, kareuna teulat lôn woe, wajar gata teungeut." Nyan kalon Nabi. Tatkala pintoe teulat geubuka kareuna awai teungeut, Nabi geulakée meu'ah bak Aisyah kareuna teulat geuwoe. Lakoe geutanyoe na ék na meunan? Na cit sidroe dua. Bèk neupeugah hana, teuh teupuk na trok rumoh. Na cit neupeugah. Na cit neupeugah, bèk neupeugah ata hana. Bèk neubuka-buka trup inong. Na sidroe dua. Geulakée meu'ah Aisyah bak Nabi teulat geubuka pintoe, geulakée meu'ah Nabi bak Aisyah kareuna teulat. Inilah yang dinamakan sakinah, mawaddah, warahmah. Mi lôn peugah bak droeneuh, cok akhlak peurumoh Nabi. Peurumoh Nabi Ummil Mukminin. Peurumoh Nabi na sikureueng droe, beutatusoe hai saudara. Peurumoh Nabi bunda mukmin, soe nyang han yakin darohaka. Peurumoh Nabi na sikureueng droe, na nyang peugah sikureueng, na nyang peugah 11, dudoe meuninggai tinggai sikureueng. Dubna akhlak peurumoh Nabi sangat geubantu Rasulullah. Teumasok Khadijah peurumoh Nabi geumeureuôh reuah, geujok ubena harta modal keu Rasulullah. Di lakoe geutanyoe bèk ôk geulakée modal méuh nyang na bak taloe takue nyan neujok aju bagah-bagah. Teungku, nyan jeulamé geuh hai geumutang, meunyoe mutang bayeue, walau singoh hana lé teutab utang bayeue. Jok bi modal. Mi lôn peugah bak droeneuh, amalan kalon, kalon, pandang, melihat, tilik. Lihat Ka'bah dapat pahala. Melihat Al-Quran meurumpok pahala. Kalon kitab meurumpok pahala. Kalon muka ulama meurumpok pahala. Kalon muka ureuëng syik meurumpok pahala. Kalon muka aneuëk meurumpok pahala. Lam kitab Sairus Salikin juzuk keulhèe halaman ka tuwoe lôn seutôt beumeuteumé i luwa meutuléh. Peue kheun Nabi? Soe mantong nyang kalon wajah aneuëk, sayang, cinta keu aneuëk, geubri pahala lagée kai kalon wajah lôn, kheun Nabi. Kalon muka lakoe meurumpok pahala. Kamoe lakoe kalon muka peurumoh meurumpok pahala. Maka jih droeneuh ureuëng inong ateueh nama ka neubeudôh beungoh nyan beuawai neukalon lé muka suami. Nyoe lakoe droe kadang lakoe goe ya éh teumpat lakoe teuh. Blak bajée ka teungoh bateue lakoe lôn, alhamdulillah. Beudôh peulaku nyang seumbahyang suboh, peugöt suami lagée bunoe seumbahyang bersama-sama. Khadam lakoe, peugöt ie kupi, hai mi, saboh glah ie kupi, saboh glah ie neuseudiakan suami geubri pahala lagée neuibadat 1000 tahun. Peulom tiep-tiep deungoe neupeugöt lhée boh bèk le that, ie kupi, ie teh, ie susu. Hana geujieb teungku, pahala ka na geubri lé Allah. Cukôp le ibadat ureuëng inong di rumoh, khadam suami. Watée suami geubeudôh geujak keureuja, ya, nyoe lôn peugah amalan nyoe. Apabila beudôh lakoe ka siap deungon bajée jak keureuja, nyan bak pintoe neudong droeneuh, neupreh lakoe teubiet. Beuawai droeneuh dong ngon teubiet lakoe. Lôn, lôn peugah bak droeneuh, 13 thon ka peunikahan ulôn tuan, peurumoh lôn sabe idong ikeue pintoe, teumasok bunoe. Bunoe peurumoh lôn ka idong ikeue pintoe, nan peurumoh lôn Nur Hafizah. Geudong ikeue pintoe, geupreh teubiet lôn. Geubeuet jaroe cukôp manyang. Sabe-sabe meunan, sabe-sabe meunan. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi Allah lakoe lôn geujak beuseulamat geuwoe, beuseulamat beuleu geupuwoe rupiah. Amin kukheun ilôn. Nyang bak na geukheun beuleu geupuwoe rupiah. Ilôn yakin ku doa peurumoh makbul. Mustajab. Mantong kalon malam nyoe, makbul. Hanyoe kan kuat pancing beuleu seudeukah, apa geuci nyang meunan kan? Teungku imum atau ketua pemuda keu pancing nyan. Ilôn hana payah le, nyang penting bèk dit. Nyoe beutôi. Hai lôn meunyoe geucok, lôn cok kan, hana geucok kupreh. Mak ayah nyang Tuhan muliakan. Neudong ikeue pintoe. Neupeulaku lagèe peurumoh lôn peulaku. Beudôh lakoe peue keugiatan lakoe, jak u blang, jak tulak mantong u, jak teumari RBT, seserahlah apa kerjanya. Dong ikeue pintoe, tadahkan kedua tangan. Yarfa' ra'saka wa yadaika ila sama. Tangah ulèe manyang, beuet jaroe beumanyang meudoa bak Allah. Lakoe seunang até. Nyoe bukan? Na neupeulaku-laku meunan. Singoh teh. Teh. Nyan meunyoe na neuteh na lakoe-lakoe nyang rencana keuneuk peucina puta gob, hana jadeh lé. Hana jadeh lé, tingat keu droeneuh. Neudong ikeue pintoe. Nyoe meudoa. Lakoe peue tujuan? Jak tulak moto meu kah, jak teumarit sewa kah ngon RBT atau ngon moto lain sebagainya, dong ikeue pintoe. Pandang wajah suami, ibadah geubri lé Allah. Beudôh lakoe ék tiok Honda, beudôh jak teumarit sewa. Neukalon neurueng lakoe, sineuk na geuwék bak rumoh janda. Hana, hana kutupat laju kudeh-kudeh bireuen ka mita raseuki. Alhamdulillah, neumeudoa. Droeneuh ho neujak lôn teungku, lheueh ku lakoe geuteubiet ho kujak. Duek rumoh, bèk jak meureuoh. Bèk lakoe teubiet mita raseuki, tanyoe pih tajak meurawot. Bèk. Preh woe lakoe. Jaga aneuk, bibu aneuk, khadam lakoe, jaga aneuk gobnyan. Bila peureulèe tamulang Al-Quran, tabaca kitab-kitab. Teungku dumpeue keu lôn peulaku, mak lôn istirahat ya, teungku lôn nonton TV, peue masalah? Nonton TV. Ha, sira tanonton TV, tabuka TV kan, sira tajieb ié, ié u pih na. Bismillah. Ka taduek ateueh kursi. Blang tadeungoe TV, ka deuh TV. Blang ka awak India. Oh, mastana. India. Mausam hai rangeen nazara, darkhan kya kehti hai, samjho ishara, aaj se jaane man dil hai tumhara, aaj se jaane man dil hai tumhara. Lakoe lôn ka geujak mita raseuki, beungoh geujak cot uroe geuwoe, beuleu geupuwoe beulanja. La, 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 la. Tit! Su klakson di luwa. Barô sijeuem ka troh geuwoe lakoe. Ban tabuka ruweueng jeundela, lakoe ka geuwoe, ata sot lom geupuwoe. Hai makna ata sot geujak ngon jaroe kosong, geuwoe ngon jaroe kosong, ka ata sot geukheun nyan. Bèk neupeukaru, bèk neupeugabuek, neuteurimong ju lakoe ilèe. Peutamong lakoe, peuduek bak kursi, ka taduek lagèe nyoe, duek ju lom. Hana kalon, na payah preh kampanye. Pilkada tadi meudawa nyoe, hai meudawa-dawa. Kana kursi malam nyoe. Peuduek ateueh kursi, barô tanyong bak lakoe, peue hawa neuh, peue kuhidang, peue kupeulaku. Peue nyang hawa jok keu lakoe. Barô neutanyong beugöt-göt, "Cok bang, barô sijeuem teubiet rumoh ka neuwoe lom pakon?" Geutanyoe lakoe cit kangieng bak Honda, Honda boco, ranté putôh. Pakon? Musibah adoe meutuwah bak jalan raya, na ureueng inong geuék sewa meuleupah tumbon badan geuh. Ka lheueh kupeugah hai theun geurak ateueh Honda. Malaikat maah tumbon-tumbon. Ha, nyang tumbon-tumbon rayeuk that manfaat, bateue-bateue, beutôi lôn peugah. Nyang tumbon-tumbon mangat tamé u blang, keupeue teungku? Deungoe beubai lé. Nyang tumbon-tumbon tamé u blang apabila hana rangkang jeuet tameusadeue likot rueng gobnyan. Ka padub mantong uroe. Lakée meuáh adoe meutuwah, ban ka boco, ranté ka putôh, raseuki tan. Man peue tapajoh uroe nyoe? Ya, tanyoe kan carông ureueng inong na beuet. Na beuet ureueng inong inoe? Peue uroe beuet? Uroe Jumat, alhamdulillah, soe syeuruga droe banmandum. Beucarông tanyoe tajaweueb, tajaweueb ngon huköm Allah, abang. Abang lupa ya, semalam kan kita nonton Mama Dedeh di Antv, Abang. Mama Dedeh. Kena Mama Dedeh tumbon nyan. Tiga nyan pi tumbon. Apa kata Mama Dedeh, Bang? Kata Mama Dedeh, setiap suami mencari uang, uang itu kan kalimat, ada hurufnya, Bang. Uang, U, U A N G. Oh, duit bèk uang, duit. D U I T. D doa. Kon na neumeudoa lé seumayang suboh, na peue neukheun? Ya Ghani, ya Ghani, tiep péng saboh guni. Nyan, donya ni hana kheun. Meunyoe nyan doa neukheun sagera geutiek péng grik-grik ka bunoe ka keumah hana. Boh ka hadé, ka lheueh meudoa, "Ya Ghani, ya Ghani." Usaha. Kon na neuteubiet bunoe neumita sewa, neumita péng, neupeuék ureueng dan sebagainya. Hana meuteumeung, ikhlas. Ikhlas ridha neupeubuet peue nyang neupeulaku nyoe, droeneuh harab pahala daripada Allah, bak neutulông lôn, bak neubri bu, neujok péng keu lôn, ikhlas. Doa ka lheueh, usaha ka lheueh, ikhlas, tawakal, jok urusan bak Allah. Hana raseuki uroe nyoe ka lheueh geujok baroe lé Allah. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Neusyukur nikmat baroe geutamah singoh lé Allah. Hana geubi uroe nyoe, yakini nibak singoh na ureueng bi keu droeneuh. Alhamdulillah. Teuma peue tapajoh uroe nyoe? Nyan urusan lôn cubang. Neuingat cubang, udeb lam donya meutuka-tuka. Na tinggai neubeuklam lam teupon neujak meugiloe ék leumo, soe teupeue teumalam leumo meugiloe ék droeneuh. Meutuka-tuka giloe. Man peue tapajoh cok uroe nyoe? Urusan droeneuh nyang manoe-manoe keudeh. Lôn tuan peulaku keu bu cok uroe nyoe, beudôh lakoe nyang manoe nyang istirahat. Tanyoe ureueng inong carông magun, peulom na peunah jeuet taikot PKK lam gampông, carông magun peunah taikot lomba masak. Tanyoe meurumpok juara sa inoe di Leubuo Keuring Gading nyoe. Tajak ju lampôh takalon peue ôn nyang jeuet tapeulaku, ubi, ôn sawi, reuteuk, doge, peue-peue nyang mungken. Tacok u nyang ka tuha, taphok, taku, taramah jeuet keu santan, tatanggong kuah leumak. Bu ka masak, kuah leumak ka beureh, beudôh hôi lakoe. Cubang teubiet. Neukalon bu ateueh meja, buka tutôp sangé bang. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Geukalon bu masak lam beulangong kuah leumak geucawo-cawo teuk. Kalon laén that gulée uroe nyoe. Peue gulée nyoe? Cubang, lam lampôh ôn sawi ka abéh, ubi ka irot ié kaméng, nyang na mudah nyan keuh pucôk ôn keureuntông pageue. Keu lakoe ka peukaméng kée uroe nyoe. Gét nyan cubang keu ubat teuga neupajoh-pajoh. Walau pucôk ôn keureuntông pageue neuseudia neutagong keu kuah leumak, kana watée kamoe woe droen hana meupép-pép, kamoe pajoh. Kheun lakoe eungkot hana. Oh, ka paloe eungkot, nyang na eungkot, nyang keuh bak gamba kalender 2024 likot cit neujeuet keudeh likot. Cok bu buliet-buliet bak jaroe, kheun bak lakoe, "Bang, buka mulutmu biar aku culok bu teuh keurabai aku." Kamoe pajoh, kamoe mamoh, kamoe uet, hana meupép-pép, walau ôn keureuntông pageue neupeuleumak. Pakon? Kana watée kamoe woe droen hana meupép-pép. Hék that-that droeneuh jaga aneuk kamoe. Buet jaga aneuk teungku kon buet mangat, cukup payah buet. Ubena buet ureueng agam éh geupeubuet lé ureueng inong, tapi buet jaga aneuk nyoe nyang cukup payah. Setuju? Cukup payah teungku buet, peue hana ikah. Ikah mak geujaga sabe. Cukup hék jaga aneuk teungku. Pula mah cakap tanyoe jiôh ngon aneuk. Hai tai kamoe ureueng agam teubiet nyang sabe-sabe nyang sering bermanja dengan ureueng syik inong. Nyang keujeuet pakon Allah leubeh mementingkan, apa kheun, Allah leubeh geujok ureueng inong nyoe aneuk. Apa kheun? Allah leubeh geuseurahkan aneuk bak ureueng inong ketimbang bak ureueng agam. Pakon? Karena ureueng inong lembut teungku. Droen lembut. Perempuan itu makhluk halus, jin. Hai makhluk halus kan jin. Kon mi, roh haji meuteukheun mi. Pajan dikukheun malam nyoe, singoh ka kuat woe. Na beungéh nyoe. Meutuwah. Neukalon tingku aneuk. Nyoe neupeugah nyoe lé dandang sambong mulut. Nyoe peureulée jih. Nyoe aneuk. Nyoe ulée aneuk miet, nyoe aki. Ka meunoe neumat kah? Ha, meunoe. Siblah jaroe neupeuduek bak bahô, siblah jaroe neutampong bak punggong, neupeukrak bak dada. Pakon neutingku lagée nyoe, pakon neupeuduek jaroe bak bahô, pakon siblah neupeuduek bak punggong? Ci jaweueb. Carông keu nyan ka? Pat ka jaweueb, pat itu ai. Bék rhot ka beutôi. Tapi pakon meupeuduek jaroe siblah bak bahô, pakon meutumpang punggong, na makna nyan. Pakon sidroe ureueng syik geupeuduek jaroe bak bahô, bahô tanda pangkat, bahô tanda wibawa. Neukalon polisi, neukalon alim ulama, pat geusawa ija reudak. Bak bahô lagée lôn, lôn hana singoh sampôh-sampôh reuôh. Ha. Polisi, tentara berhasil jidrop ureuëng peurampok, berhasil jimuprang, pat ipeuduek bintang? Bak bahô, hana icap bak talak. Bahô tanda wibawa, sidroe ureuëng syiek geupeuduek jaroe bak bahô lagée geukheun, "Aneuëk, beujeuet kah aneuëk nyang berwibawa, beujeuet kah aneuëk nyang berguna keu neugara, keu agama, nusa, bangsa dan orang tua." Makna peuduek jaroe bak ba. Pakon peuduek jaroe bak punggong? Punggong tanda ayeb, punggong tanda malée. Geupeuduek jaroe bak punggong, ureuëng syiek sanggob geutôb ayeb aneuëk. Trok laporan, "Mi, na lôn, aneuëk droeneueh ka idrop blah deh." Pakon? Jeuet keu begal. Peue lam lawét nyoe kok le begal. Yak jak keudeh, yak proses kiban cara aneuëk bék penjara, kiban nyang mungken pukul tabayeue dan sebagainya. Tanoh blang péh tapeugala nyang malam nyan tatôb ayeb aneuëk. Pakon watée tikun neupeukrab bak dada? Karena hubungan aneuëk deungon mak leubeh akrab ketimbang aneuëk deungon ayah. Pakon meunan geupeugét? Sibuleuen ubé preuet, dua buleuen ubé bijéh lada, lhée buleuen ka meusifeuet, peuet buleuen jeuet keu manusia, limong buleuen meugrak jaroe gaki, nam buleuen meutiji bulée roma, tujoh buleuen meuputa arah, lapan buleuen meugisa-gisa, sikureueng buleuen budak lahé u donya. Watée lahé u donya ka langsong bak dada ureuëng syiek geuuem. Nya bukan? Peuduek bak dada tanyoe, tabi susu. Watée jikuwa-kuwa aneuëk, ureuëng syiek paleng muphom, ureuëng syiek inong. Tajak u keudée tabloe pisang bu ié. Tawök jan lhée macam kana, pisang bu ngon ié. Tapéh ngon gét halôh teungoh ikuwa-kuwa aneuëk. Aneuëk teungoh ihaba, teungoh sira tasuleueng sira ta. Na neuha apa na? Keupeue neuha? Nyang hah aneuëk tasuleueng bu keu aneuëk droe-droe neuhah, keupeue neuhah? Meuhah keudroe. Nan tukon pakon meuhah, meumakna orang tua itu sanggup menahan kelaparan, yang penting aneuëk bék deuk. Sidroe ureuëng inong geutumpah bak gob, ijok péng gaji, geuteumé puwoe Indomie saboh bungkôh ata beuklam ipuwoe lé po rumoh. Ijok keu geutanyoe, na aneuëk dua droe rumoh, neupajoh sidroe peue neupuwoe u rumoh? Neupuwoe u rumoh. Watée trok bak rumoh tajok keu aneuëk. Teungoh ipajoh-pajoh lé aneuëk, ikheun lé aneuëk tuha, "Mak, droeneuh ka lôn pajoh." Ka. Tatem meusulet deumi ngat troe aneuëk. Maka hah abah mak watée suleueng bu lam abah aneuëk, mak itu sanggup menahan kelaparan daripada deuk aneuëk. Tanyoe ureuëng agam na tom tabah. Pat takue meuhah. Hana meuhah, cit bak droeneuh hah sabe. Nyang keudroe sabe hah abah aneuëk. Satu. Nyang keudua, buet jaga aneuëk pakon geujok bak ureuëng inong lé Allah. Padahai nyan buet ureuëng agam ngon droe. Tapi droeneuh berbakti keu ureuëng agam. Khadam lakoe, maka neujaga aneuëk kamoe. Keu rayeuk geubri pahala. Sakét aneuëk jula malam, jikuwa-kuwa aneuëk jula malam, soe nyang awai jaga teungeut? Mai. Oh, Teungku, laén di gampông kamoe nyoe, Teungku, di Leubuet, di Gadeng nyoe, awai jaga lakoe, nyang keuh lé jaga lakoe, geupeugah peurumoh geuh. Keu geurawat aneuëk, blak jaga, kheun lé, "Oi, aneuëk ka iklik geuéh lam." Awai jaga mak, geujaga uroe malam lé mak. Ya kan? Sigoe sakét peurumoh, ha, saboh watée kutika sakét peurumoh teuh. Watée sakét peurumoh tiak mé aju keudeh bak puskesmas. Ikheun lé dokto, "Bang, nyoe peurumoh droeneuh brat sakét nyoe, nyoe keunong tipes nyoe." Ha meumada ngon puskesmas, nyoe payah tarujuk keudeh u rumoh sakét Fauziah di Bireuen. Payah ba keudeh. Tanyoe lakoe tingak teuh, na aneuëk ubeuet i rumoh, i rumoh kula teungoh ujian, i rumoh beuet teungoh ujian. Meunyoe taéh geutanyoe rumoh sakét, soe jak tueng aneuëk miet beuet, soe neuk tueng aneuëk miet kula dan sebagainya. Ujong-ujong telepon mak tuan. Mak peurumoh teuh. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Peue na, Neuk?" "Ma, aneuëk miet ka sakét tipes, ipeugah lé dokto, nyoe ipeugah ipeuéh rumoh sakét Fauziah." "Mani droeneuh, Mak, kon cukôp trép ka hana neuék moto tambah, neuék malam nyoe sigoe." Ék moto ambulan ceue, ha, ka di mak tuan geujak dari rumoh ka geujak ék moto tambah, ya intat aneuëk geukeudeh rumoh Fauziah. Beudôh geutanyoe jak rumoh beuet jak tueng aneuëk malam. Watée iwoe aneuëk itanyong lé mak, lé ayah, lé aneuëk bak ayah, "Ayah, mak ho ka?" "Mak ka gurôh paspor, ka geujak u nanggroe luwa siat. Kah malam nyoe ka éh ngon ayah." "Gét, Ayah." "Ayah, nyoe lôn kok deuk aku, taeu lam kosmos bu hana, hai bunoe peurumoh ka sakét." Tamagun hana. Kheun aneuëk, "Meunyoe meunan ayah neujak bloe pop-pop mi meudua boh, jak u keudè jak bloe pop mi geutanyoe." Hana inoe daerah Cot Upah keudeh u Matang, hana u Matang keudeh u Bireuen. Poh 2 barô tawoe, di aneuk ka meutem paneng neuk deuk i rumoh. Taruboh ie siteungoh lhèe barô ipajoh bebe noe keumong mi. Poh 3 teungoh di poh 4 ipeugah tanyoe, "Ayah, puih sakét ék." Malam phon lé ka ipeujra lé aneuk. Ka lôn kupeugah, malam-malam ka pajoh Indomie sakét pruet keuh, singoh ka toh ék. Malam sakét singoh tayue toh, pane ék thon. Dudoe ipeugah lom, "Ayah, ka iteubiet lom nyan hai kupeutheun lé." Ka kheun doa jameun, "Pak-pak pong nyoe ulèe nyoe punggong." Na neupeurunoe keu aneuk neuh? Ha. Ilôn mantong kukheun-kheun ata nyan. Ilôn ata nama ék ka bak ulèe punggong nyoe kukheun ju, nyang kupéh pruet lé. "Pak-pak pong nyoe ulèe nyoe punggong, pak-pak pong nyoe ulèe nyoe punggong." Nyan mantra bèk teubiet ék. Itanyong lé aneuk, "Peue nyan ayah?" "Nyan mantra bèk teubiet ék." Kiban cara mantra bèk teubiet ék, boh ka deungoe lé. Ék pat teubiet, lam pruet, rata teubiet lam punggong, nyang keuh bak punggong atau nyoe ulèe. Watèe ék teubiet lam punggong, bak takheun ulèe, han teubiet lé bak thot. Ya, kheun ju kah. Meunyo aneuk miet tapeungeut kan jeuet, ikheun, "Pak-pak pong ulèe punggong, pak-pak pong ulèe punggong." Ka poh 4.30 mantong pak-pak pong jih. Dudoe ipeugah lé ayah, "Ayah, peue ék ka bak ulèe punggong?" Hai thon lé ayah, neupeugah. Beudôh ayah ka keuh ka beudôh laju keudeh. Jeuem karab 4.30. Geubuka pintoe ayah, geutunyok ju nyang lam seupôt nyang ka tuwèe. Beujiôh baju ka mangat that bèk ék keuh. Di aneuk miet bèk teubiet luwa rumoh, blak, ingat teuh bak panah ka putéh meugantung-gantung, ya trép lam likot. Hana jadi ka tuwèe, han kujak ya pakon, na maop ju bak panah. Pat maop, pat deh. Ban tajeungeuk ka boh panah, alah, hai aneuk arah katée beuh. Nyan boh panah kusalop ngon guni putéh, bèk pajoh tupèe, hai bangai. Adoh ju keudeh. Nyan ayah arah katée jih, ha. Ayah bingkeng, ayah hanjeuet toh ngon aneuk, man keunoe lôn peugah. Nyan ban manyang ayah, tapi manyang ngon mak, ai, mak, adék sakét pruet, geutanyong lé mak, ai, na sakét ék. Pruet sakét ék geutanyong. Mak, ai. Hana mak, boh apison, boh apison bak pruet. Gosok, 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 gosok. Dudoe ka sakét pruet, mak, lôn sakét ék. Beudôh aneuk, beudôh. Teubiet luwa aneuk, sôk pampers sinan aneuk, beugöt aneuk bèk meusireuk aneuk ayah singoh jaga teungeut. Geucok senter, geubuka pintoe, meunyoe model toh ék u likot, geulô, geusofti, blak, adeuk bak sawét, nyan inan tong aja geupupuk sawét bacut teuk. Ya? Taduek sampéng aneuk, tapruh bak punggong. Tapruh bèk ikab nyamok bak punggong aneuk. Nyan bukon? Hana mandum buet nyang ék geupeubuet lé ureueng inong, ék geupeubuet lé ureueng agam. Maka tanyoe lakoe syukur deungon na peurumoh leubeh lé Allah, maka bèk reuncana meukawen-kawen laén. Keucuali bah maté droeneuh lé barô kamoe meukawen laén. Ka jeuet meunan? Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia ka. Kon keunan peureulèe peugah. Nyang peureulèe peugah akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam nyan Aisyah geupeugah Nabi dalam keadaan teungeut, Nabi teupet mata tapi hana teupet haté. Tanyoe teupet mata tapi Nabi hana teupet haté. Tanyoe teupet mata tapi teupet haté. Nabi teupet mata tapi hana teupet haté. Sama tapi hana saban. Ureueng syik ulôn tuan nyang lôn tuan muliakan, bacut treuk. Takalon bacut dubna gaséh sayang Nabi Muhammad keu geutanyoe. Seuréng ubena teungku dakwah geupeugah Nabi na geuseubut kalimat ummati. Lôn ulang keulayi lom, walaupun nyoe tasot-sot. Watèe lahé neuseubut ummati, watèe wafeuet meunanyakan ummati, watèe uroe kiamat bangkét dari kubu juga di aina ummati. Bahkan na nyang peugah, takalon Nabi hampir geutarek nyawöng trok malaikat Izrail didampingi oleh Jibril dan Mikail. Nabi bertanya kepada Jibril, "Ya Jibril, hari kiamat watèe ka troh teuka, keuhormatan peue nyang geubri lé Allah keu lôn?" kheun Nabi. Geujaweueb lé Jibril, "Ya Muhammad, neupeugah lé Allah, 'Inni haramtul jannata 'ala sa'iril anbiya hatta tadkhulaha.' Muhammad, Allah haramkan syurga dimasuki oleh banmandum nabi kecuali engkau masuk lebih dulu ke dalam syurga pada hari kiamat." Nabi geutanyoe, nabi nyang awai tamong syurga. Watèe ka geuteupeue nyan jawaban, Nabi geutanyong kali keudua, "Meunyoe lôn lagèe nyang geujok lé Allah, apa yang didapatkan oleh umatku ureueng Leubu Trienggadeng, ya Jibril?" Allah juga geutamah, "Wa inni haramtul jannata 'ala sa'iril ummami hatta tadkhulaha ummatuka." Allah haramkan syurga ditamong oleh umat-umat Nabi yang lain, sehingga umatmu masuk lebih duluan. Umat gata uroe kiamat ilée nyang tamong syurga, barô geuhisab umat Nabi nyang la. Kelebihan kita menjadi umat Nabi Muhammad, yang pertama, kita dilahirkan di akhir zaman. Nyoe akhé jameun nyoe. Nyoe akhé jameun Teungku, nyoe akhé keuneuk toe kiamat. Di dalam surat As-Sajdah tafsir Sawi Jalalain di dalam neuseutôt halaman 322, 222, keutua ulôn. Peue dalam meutuléh, "Muddatud dunya sab'ata alfin sanah." Geupeugét donya lé Allah geubi umu 7000 thon. Ba'asa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi alfin sadis. Geubangkét Nabi Muhammad tanggai 12 Rabiul Awal thon 571 Masehi, itamong umu donya keu 6000. Antara Nabi Adam geupeutreun u donya ngon lahé Nabi Muhammad 6515 thon. Jiôh Nabi Muhammad ngon Nabi Adam 6515 thon. Jiôh Nabi Adam ngon Muhammad. Lheueh wafeuet Nabi tinggai umu donya 1000 thon, geujok keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe tamudeb bak ribée keutujôh keuneuk toe ngon kiamat. Geutamah bacut teuk, "Wala yazidu khamsa mi'atin sanah." Han leubeh 500 thon tambahan geujok lé Allah umu donya keu umat Muhammad. Sama dengan tanyoe tamudeb 1500 thon teuk ngon uroe kiamat. Meunurot tafsir Sawi nyan. Sama dengan meunyoe takira umu donya ngon thon Masehi ka 2024. Meunyoe takira ngon thon Hijriah, 1446. Neutuléh di sinan, han leubeh bak siribée siteungoh umu donya teujadinya kiamat. Meunyoe tapuwoe ngon thon Hijriah, 1446 sama dengan umu donya tinggai 64 thon teuk. Apakah 1500 Hijriah kiamat? Wallahu a'lam bisawab, Allah nyang leubeh teupeue. Lam hadis qudsi Allah neumarit, "La taqumus sa'ata hatta la yubqa ala wajhil ardi taqulu Allah fi qalbi wa lisan." Tertundanya kiamat apabila masih kekal di atas permukaan bumoe nyoe ureuëng meuratéb, ureuëng ingat Allah deungon lidah, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Wa biqalbih, dengan hati, "Allah, Allah, Allah." Dunia nyoe ditundakan kiamat. Peu kheueh nyan kiamat sughra atau kiamat kubra? Wallahu a'lam bisawab. Geutanyoe udeb bak akhé jameun. Apa keulebihan umat akhé jameun? Ureuëng nyang udeb bak akhé jameun, orang yang ditunggu, bukan orang yang menunggu. Muphom? Tanyoe udeb bak akhé jameun, tanyoe teungku ureuëng dipreh, kon ureuëng preh. Soe preh tanyoe? Umat Nabi laén. Mulai Nabi Adam manusia pertama dengan Tuan Ti Hawa, diikot dengan Habil, diikot dengan Qabil, diikot dengan Iklimah, diikot dengan Labuda. Meusambong, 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 meusambong keuturonan. Nabi Nuh, Nabi Isa, Nabi nyoe, Nabi jéh, banmandum na umat, banmandum na nabi. 124.000 nabi, 25 rasul na umat bandum. Ureuëng nyan teungoh jipreh umat Muhammad abéh maté ngat geujeuet peugét kiamat. Kita ditunggu oleh manusia. Kiamat gohlom terjadi bila umat Muhammad masih hidup dengan mengingat Allah, tertundanya kiamat. Pertama, kita ditunggu. Pajan dipreh tanyoe? Uroe nyoe dipreh pajan kiamat. Nyang keudua, pajan dipreh tanyoe? Uroe kiamat. Geujaweueb lé Jibril bunoe, "Wa inni haramtul jannata ala sairil umami hatta tadkhulaha ummatuka." Muhammad, umat gata paleng awai tamong syeuruga ngon umat nabi laén. Lheueh bangkét uroe kiamat, tanyoe tamong syeuruga ilée bandum, barô tamong umat nabi laén, dua goe ipreh. Ipreh kiamat dan ipreh abéh umat Muhammad tamong syeuruga, barô geuhisab umat nabi nyang la, keulebihan jeuet keu umat Nabi Muhammad. Geutanyong Nabi geutanyoe watée keuneuk wafeuet, kiban keududukan lôn, keubidekan keududukan umat lôn. Nabi Muhammad keuneuk meuninggai mantong sempat bertanya, "Di mana umatku pada hari, bagaimana kedudukan umatku pada hari kiamat?" Nyoe kon makna nombor dua muzakir manah beuh. Nyoe beutôi. Ka. Nyang keulhée bangkét uroe kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Watée ka trok masa uroe kiamat, Allah goncangkan dunia ini dengan goncangan yang dahsyat. Wa akhrajatil ardu atsqalaha. Ubena nyang na lam bumoe teusuet mandum u ateueh. Wa qalal insanu ma laha. Ubena manusia akan bertanya-tanya. Droeneuh nyang na di Leubu Trigading nyoe peunetanyong pakon mata uroe beureugon dari timu ilôp u barat, nyoe dari barat iteubiet ilôp u timu. Hai pakon mata uroe hana ilôp-lôp, hai pakon awan ipat ubé raya, hai pakon dabbah ipat ka ibeudôh, hai pakon ureuëng ka abéh goncang, hai nyoe hai jéh dumpeue-dumpeue tateumanyong. Watée ka trok keuneuk toe ngon kiamat. Lam ayat laén peugah lé Allah, "Kullu nafsin zaikatul maut," nyang meumét-mét, nyang meugrak-grak, nyang meunyawöng mandum maté, mandum binasa. Soe tukang tarek? Malaikat Izrail. Ubena manusia alam semesta mandum geutarek nyawöng lé malaikat. Baik nyan manusia, baik nyan binatang, baik nyan para malaikat, tinggai Allah dengan Izrail alaihissalam. Neulapor, "Ya Allah, ubena tugas lôn ka seuleusoe." Neupeugah lé Allah, "Gata sidroe teuk, tarek nyawöng droe keudroe." Geuhila nyawöng keudroe geuh lé Izrail, sira geuhila, sira geupeurasa, sira geupeurasa. "Ya Allah, ya Tuhanku, sakét that-that tarek nyawöng." Lagée nyoe keuh sakét that tarek nyawöng manusia. Geutarek cukup sakét, bak geupeutheun sakét. Hana lé manusia, Allah nyang baqa, wujud, qidam, baqa, Allah nyang baqa. Hana manusia nyang kekal kecuali Allah nyang semata, Allah nyang Ahad, Allah nyang Wahid, Allah nyang Qahar. Allah sidroe geuh singoh, Allah geupeusombong droe geuh. Hak bagi Allah, karena takabur itu pakaian Allah. Neukheun lé Allah uroe kiamat, "Limanil mulku yaum?" Di mana kalian para penguasa? Ho gata nyang lôn bi jabatan, ho gata nyang lôn peujeuet keu presiden, Jokowi, kum bangun, kata Allah. Geuyue beudôh Jokowi uroe kiamat. Soekarno, Soeharto, Habibie, nyang buta mata siblah Gus Dur beudôh, geuyue beudôh lé Allah. Megawati geuyue beudôh, Prabowo geungkét mandum uroe kiamat. Keumah teuh mandum. Teungku Imum Leubu Trigading beudôh. Geumuthom Teungku Imum lam kubu, han geujeuet beudôh. Keumah teuh sidroe teuh peue beudôh. Hana beudôh. Ikei han kujeuet droeneuh, oh, beudôh ikei han kutem. Kum, kata Allah, bangun, beudôh. Kalian kuberikan harta. Kubi harta cukup jai Karun. Kum, kata Allah, beudôh. Hana beudôh. Tatkala hana soe beudôh, fana alam nyoe. Allah peudong keumbali geukheun akhirat. Akhé daripada segala nyang awai. Akhirat, uroe peungadilan nyang adil, nyang keuadilan hana di donya, keadilan di akhirat teujadi. Ubena tuntutan nyang uroe nyoe han jok hak ureuëng nyang beutôi ateueh beutôi, salah ateueh salah, uroe kiamat geujok pulang lé Allah, hari akhirat. Terjadinya kiamat, beudôh ureuëng daripada kubu. Manusia yang pertama bangkit daripada kubur adalah dianya Nabi Muhammad. Ubena malaikat geupeudeb keumbali lé Allah. Jibril, Mikail, Israfil, Ridwan, Zabaniyah, dan malaikat nyang laén. Neukheun lé Allah, "Jibril, Mikail, na lôn ya Allah, carilah kubur kekasihku Nabi Muhammad." Ridwan, "Na lôn ya Allah, buka pintu syurga." "Keu soe ya Allah?" "Lôn keuneuk peutamong masyarakat Leubu Trigading bandum u dalam. Nyang na ibadat keu lôn tuan." "Gét ya Allah." Zabaniyah, "Labbaik ya Allah, buka nuraka." "Keu soe ya Allah?" "Lôn keuneuk peutamong masyarakat Leubu Trigading bandum u dalam." Peue na kheun amin jih? Nyang kufur nikmat, nyang maksiat keu lôn masa udeb lam donya. "Labbaik ya Allah." Jibril, Mikail geuseutôt kubu Nabi. Geuseutôt na meuteumeung tan, pakon? Karena dunia nyoe ka mubah bentuk beda. Dan hana manusia di ateueh permukaan bumoe, rata mandum. Sujud malaikat Jibril ngon Mikail di hadapan Allah, terbukanya kubur Nabi. Manusia pertama yang bangkit daripada kubur Nabi Muhammad. Karena bak asai mula Allah ciptakan Muhammad, bak akhé juga Nabi Muhammad yang pertama dibangkitkan pada hari kiamat. Neubeudôh daripada kubu Nabi, abée neugeutok lé malaikat Jibril, neupeusok bajée syurga lé Allah, lé malaikat Jibril. Peue nyang geutanyong lé Nabi, "Ya Jibril, ayyul hadza yaum?" Jibril, nyoe peue uroe? Jibril geujaweueb, "Ya Muhammad, hadza ma wa'ada Rahman wa sadaqal mursalun." Nyoe uroe Allah geutunaikan janji, nyang ibadah keupada Allah tamong syurga, nyang maksiat keupada Allah tamong nuraka. Hadzihil qiyamat, ini hari kiamat Muhammad. Tatkala Nabi kita mengetahui itu hari kiamat, pertanyaan yang kedua terlontar dari mulutnya yang mulia, "Aina ummati?" Pat neukeubah masyarakat Leubu Trienggadeng, Jibril? "Muhammad, aku tak tahu, Muhammad. Tugasku mencari dirimu, peutamong gata lam syurga." Yang ditanyakan tanyoe masyarakat Leubu Trienggadeng. Trieng Gadeng, teumasok lôn di Panton Leubue cit geutanyong lé Nabi. Padahai istri tercinta Khadijah. Meudeh jeuet geutanyong lé Nabi, "Aina abi, pat yah lôn? Aina ummi, pat mak lôn? Aina jaddi, pat kakek lôn? Aina jaddati, pat nenek lôn? Aina ibni, pat aneuk lôn? Aina ashabi, di mana engkau tinggalkan sahabatku? Aina zaujati Khadijah binti Khuwailid, pat takeubah peurumoh lôn, Jibril?" Hana geutanyong. Padahai manusia itu wanita pertama nyang tamong syurga, Khadijah binti Khuwailid. Ureuëng inong nyang awai tamong, ureuëng inong nyang awai memeluk agama Islam, Khadijah binti Khuwailid. Ureuëng tuha nyang awai tamong Islam, Abu Bakar As-Siddiq. Aneuk muda nyang awai tamong Islam, Utsman bin Affan. Aneuk miet nyang awai tamong Islam, Saidina Ali bin Abi Thalib. Budak nyang awai tamong Islam, Bilal bin Rabah. Meunyoe kheun bahasa gata tanyoe preman. Orang terkuat di kota Mekah, dua droe watée nyan, Abu Jahal dan Umar bin Khattab. Bahkan Nabi sempat mendoakan, "Ya Allah, kuatkan agama Islam dengan masuk salah satu manusia terkuat di kota Mekah, Umar bin Khattab atau Abu Jahal." Allah geutueng doa Nabi, geupiléh Umar, geutulak Abu Jahal. Umar bin Khattab pernah membunuh saudarinya pada waktu jahiliyah. Beliau juga masuk Islam. Ureuëng nyoe banam geuh berperan lam Islam. Khadijah watée ka tamong Islam, gobnyan tukang rayu ureuëng inong laén tamong agama Islam. Nyan tugaih Khadijah. Kon geujak duek mantong di rumoh, rayeuk tugaih Khadijah. Asai meurumpok ureuëng inong, ureuëng inong jahiliyah nyang seumah patong, geupeugah, "Bék taseumah lé patong, taseumah Allah Taala." Geubri naseuhat, na nyang tamong Islam, na nyang lawan. Soe droen Bilal bin Rabah, Teungku? Soe gobnyan? Droeneuh muazin Nabi. Droeneuh lamiet, deungoe mantong. Nyoe kuduek lé beurupah. Bilal bin Rabah lamiet. Diginton ngon batée su'um ateueh dada, tatkala Bilal bin Rabah geukheun, "Ahad, Ahad, Ahad." Allah, Allah, Allah. Geuneuk tamong agama Islam. Diginton ngon batée raya lé toke lamiet. Geutuboh lé Abu Bakar As-Siddiq, geumé bak Nabi. Bilal bin Rabah sangat geucinta Nabi Muhammad. Bilal bin Rabah sangat geusayang Nabi Muhammad. Beliau adalah muazin pertama. Muazinnya Nabi Muhammad. Bahkan Umar memberi gelar kepada Bilal bin Rabah, Zillun Nabi, bayangan Nabi. Ho nyang geujak Nabi, na Bilal di likot. Muazin Nabi. Gobnyan tukang azan watée nyan. Bacut lôn singgah cerita Bilal bin Rabah, tasambong ata bunoe. Dumna cinta Bilal bin Rabah kepada Nabi Muhammad, watée Nabi geutanyoe ka wafeuet, Teungku. 1 tahun setelah wafatnya Rasulullah, Bilal bin Rabah hana geuduek lé di Madinah. Ka geuwéh keudeh u kawasan Damaskus, Suria. Watée di kota Madinah geukheun bak Umar bin Khattab, watée nyan khalifah Umar bin Khattab, geukheun lé Bilal, "Umar, lôn lakée idin bak gata, lôn jak bantu agama Islam nyang na di Damaskus." Kareuna nyan tujuan geupeuidin lé Umar bin Khattab beudôh beurangkat. Padahal di likot daripada seubab nyan na seubab laén Bilal bin Rabah geukeubah kota Madinah. Pakon? Han sanggob lé geuazan. Tak mampu Bilal bin Rabah mengumandangkan azan. Tatkala Bilal bin Rabah geuazan geukheun, "Asyhadu anna Muhammad," kalimat Muhammad pingsan laju. Pakon? Tergiang-giang akan adanya Nabi, terbayang-bayang akan adanya Rasul, rindunya berjumpa Nabi, padahai Nabi hana lé, pingsan geusabe-sabe watée geuazan. Nyan alasan pertama geulakée idin, alasan kedua bantu Islam. Sithon beliau di Damaskus, saboh malam geumeulumpoe, troh Nabi lam lumpoe Bilal bin Rabah. Nyoe bahasa gata, nyoe bahasa tanyoe Aceh meunoe takheun, "Bilal, ka sithon hana tajak saweue lôn," kheun Nabi lam lumpoe Bilal. Teukeujot nibak lumpoe, basah bajée geuh, singoh beungoh geupeugah bak peurumoh geuh, "Ya peurumoh lôn, lôn beuklam meulumpoe, troh Nabi lam lumpoe lôn. Nabi geupeugah lôn sithon hana lôn jak saweue gobnyan, tapi idin keu lôn, lôn keubah siat gampông nyoe, lôn jak saweue Nabi u Madinah." Beudôh Bilal bin Rabah geujak u Madinah, lheueh jak saweue Nabi bak makam Nabi di Masjid Nabawi, geuteubiet bak masjid meurumpok Umar bin Khattab. Watée meurumpok Umar bin Khattab, watée nyan mi Teungku nyang berbahagia, Rindu Umar bin Khattab keu Bilal bin Rabah. Rindu peue? Rindu suara azannya Bilal. Watée nyan karab itamong leuhô, kheun Umar bin Khattab, "Bilal, ta-azan sigoe, treb that-that hana kamoe deungoe su gata." Kheun Bilal bin Rabah, "Umar, biarkan aku jadi muazzinnya Rasul, jangan sekali-kali aku menjadi muazzinnya Umar bin Khattab. Bah ureuëng laén nyang azan Umar, lôn bék." Geutulak lé Bilal bin Rabah. Geuteubiet di sinan dihalang oleh Hasan ngon Husein, cucoe Nabi Muhammad. Ka rayeuk geuh bacut. Watée nyan Hasan ngon Husein, teungku nyang berbahagia, geuuem Bilal bin Rabah. Di Bilal bin Rabah geuuem Hasan ngon Husein. Geutuwah Hasan bak pipi, geutuwah Husein bak takue. Pakon Bilal bin Rabah geutuwah Hasan bak pipi, geutuwah Husein bak takue? Karena Nabi Muhammad watée manyang Hasan Husein inan geucom sabe. Sehingga di Husein cemburu keu Hasan. Watée Nabi geucom bak pipi Hasan, Husein geukalon Nabi Muhammad geucom bak takue gobnyan, cemburu geuh, geuplueng jak meurumpok ngon mak geuh tuan Fatimah. Geujak lapor, "Mak, nek hana sayang geuh keu lôn." "Pakon meunan tapeugah?" kheun Fatimah. "Hasan inoe geucom bak pipi, lôn bak takue geucom. Hana sayang geuh keu lôn, nek." Nek agam Rasulullah. Beudôh Fatimah jak meulapor bak Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, ayah lôn, cucoe droen ka iklik rumoh." "Soe?" "Husein." "Pakon diklik?" "Hai peugah droeneuh neutuwah si Hasan bak pipi, neutuwah si Husein bak takue. Droeneuh piléh gaséh," peugah lé si Husein. Watée nyan Nabi meureunung, geumeusadeue bak bintéh ro ie mata geuh. Geutanyong lé Fatimah, "Ya Rasulullah, ya ayahanda lôn, pakon neuklik?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Wahai Fatimah, beutateupeue lé gata, kenapa aku mencium pipinya Hasan, kenapa aku mencium lehernya Husein? Allah geupeudeuh bak lôn. Lam iéleumé Allah geupeudeuh bak mata lôn, Hasan akan syahid dituba lé peurumoh bak saboh masa ngon ibi racun. Maka sabe-sabe lôn com bak pipi Hasan, lôn keunang Hasan akan syahid deungon dituba lé peurumoh. Lôn com sabe bak takue Husein, Allah geupeuleumah bak mata lôn keuhidupan Husein akan syahid terpotong lehernya di Karbala, ipoh lé ureuëng kafé." Ata nyan teungku terbukti, Hasan wafeuet dibi racun lé Laila karena bujukan raja. Kheun raja, "Hai Laila, kah seulaku peurumoh Hasan, meunyoe ék kapeumaté si Hasan, kah kumeukawen jeuet keu peurumoh lôn, jeuet keu ratu." Ibi racun lé Laila, sehingga Hasan nyoe syahid deungon meuninggai karena racun. Laila dikeubah lé raja jeuet keu burông pungo, geukheun Laila Majnun. Husein dipotong lehernya pada peperangan di daerah Karbala. Nyan bak daerah Karbala nyan uroe dijadikan teumpat iseumah Husein lé peureté-peureté Syiah. Ureuëng Syiah sangat disayang keu Husein, sangat disayang keu Hasan, sangat dibenci keu Abu Bakar, sangat dibenci keu Umar bin Khattab, sangat dibenci keu Utsman bin Affan. Secara hukum Syiah bukan Islam. Kenapa? Karena membenci sahabat Nabi, bahkan mengkafirkan sahabat Nabi yang tiga. Ureuëng Syiah peukafé Abu Bakar karena Abu Bakar tukang rampas hak Ali. Umar dipeukafé lé Syiah, pakon? Karena Umar tukang rampas hak Ali. Utsman dipeukafé lé Syiah, pakon? Karena Utsman tukang rampas hak Ali. Hak peue? Hak khalifah. Yang berhak menjadi khalifah yang pertama menurut Syiah kon Abu Bakar, karena nyan cuma yah tuan geuh. Nabi Muhammad keu Abu Bakar yah tuan karena geumeukawen ngon Aisyah. Umar yah tuan Nabi karena geumeunikah ngon Hafsah. Hafsah binti Umar bin Khattab. Utsman meulintée Nabi karena geupeukawen Nabi deungon Ruqayyah. Meuninggai Ruqayyah pulang balée ngon Ummi Kalsum. Saidina Ali paleng toe ngon Nabi. Abu Bakar cuma mertua, Umar cuma mertua, Utsman cuma meulintée, Saidina Ali keurabat paleng dekat. Yang pertama Saidina Ali sepupu Nabi. Ali bin Abi Thalib, Abi Thalib bin Abdul Muthalib, Muhammad bin Abdullah, Abdullah bin Abdul Muthalib, sama dengan Abdullah ngon Abu Thalib adék abang. Ayah Nabi nyang paleng tulot Abu Thalib nyang tuha, nyang tuha yaitu Abu Lahab. Abu Lahab ayah hawa Nabi. Ureuëng Aceh ka jameun geukheun Abu Lahab apa Nabi, apa Nabi adék yah teuh. Abu Lahab ayah hawa Nabi, karena leubeh tuha gobnyan. Yang pertama Nabi Muhammad sepupu Saidina Ali, yang kedua meulintée Nabi karena geupeunikah dengan Tuan Fatimah. Ikatan darah cukup toe ngon Nabi meusambong ngon pernikahan. Maka ureuëng Syiah ipeukaphé lé droe sahabat karena dicok jabatan Ali. Maka Syiah nyoe secara lahé kon Islam nunggu. Dan Syiah paléng dibenci geutanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah. Paléng dibeungéh. Man Wahabi teungku, saboh leumboi dua. Wahabi deungon Syiah bagaikan tai unta terbelah dua, nyan beda awaknyan. Na beda? Hana. Syiah ngon Wahabi lagée èk unta teuplah dua. Ranoe èk unta, ranoe èk unta, sama-sama èk. Ya, meunan. Ka ilée, kon na peureulée peugah. Geucom Saidina Hasan, geucom Saidina Husein bak teumpat nyang berbeda. Deungoe lé mantong. Apa cut treuk? Maka po 12 goe. Tameulek jak jeuem nyoe. Keukai lé. Geukheun lé Hasan Husein, "Wahai Bilal, neuazan sigoe. Cukôp treb kota Madinah nyoe hana deungoe su azan droeneuh." Karena Hasan Husein nyang lakée teungku hana pat geutulak. Beudôh geujak tugeun azan bak teumpat biasa geuazan Madinah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watée phon geutakbir nyang kalimat Allahu Akbar geubacakan oleh Bilal bin Rabah, geumeutar bandum kota Madinah geudeungoe su Bilal. Meutot-tot ureuëng takala geudeungoe su Bilal. Teungoh geumeukat, teungoh geujok péng, teugleng jaroe, harôh geucok péng, harôh geucok barang. Terbayang mereka akan suara azan seolah-olah ada Nabi di tengah-tengah keramaian kota Madinah. Awak nyoe teubayang bandum ureuëng kota Madinah teubayang karena apabila kumandangan azan Bilal, Nabi kana dalam meuseujid. Teubayang hana meuho-meuho, padahai sithon baru Nabi wafeuet. Umar bin Khattab meunan geudeungoe suara lantunan azan takbir nyang dibacakan oleh Bilal bin Rabah, pansan geuteungku. Teuingat geuh keu Nabi Muhammad, hana lé Nabi di teungoh umat, di teungoh manusia. Geusambong ju, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ka mulai meutot-tot karab reubah Bilal bin Rabah. Takala teuka bahasa, "Asyhadu anna Muhammad." Nyang inan ju teugleng nafah reubah gaju. Nyoe keuh alasan Bilal bin Rabah geukubah kota Madinah watée nyan han sanggob lé geukumandangkan azan, karena teumpat azan deungon kubu Nabi sangat dekat. Bilal bin Rabah. Kaum mak, kaum ayah nyang lôn tuan muliakan, nyang geutanyong uroe kiamat kon di mana sahabatku, kon di mana istriku. Khadijah binti Khuwailid orang yang sangat berpengaruh dalam kehidupan Nabi. Dua sepertiga kota Mekah na harta Khadijah di kota Mekah. Toko-toko, keudè-keudè, ureuëng nyang peureulée modal bak Khadijah jak lakée mutang. Ureuëng kaya Khadijah binti Khuwailid. Usia 25 tahun menjabat tangan menjadi suaminya Khadijah binti Khuwailid, 40 tahun menjadi Rasul Nabi Muhammad, ka mulai geusiarkan Islam. Masuklah Islam Khadijah binti Khuwailid. Ubena harta beliau mandum geujok keu agama Allah. Tinggai bajée sipasang bak tuboh neuh watée wafeuet. Dalam kitab Zahirul Basim halaman 22 baréh iyup that-that geutuléh lam kitab nyan. Peue geutuléh? Tatkala wafatnya Khadijah binti Khuwailid, pakaian nyang disok, pakaian nyang geupaké oleh peurumoh Nabi nyang tercinta, nyang tersayang, nyang terkasih, terdapat 93 kain tertempel di atas bajunya. Kiban muphom, bajée nyang geusok lé peurumoh Nabi ka meutempé-tempé ngon ija laén. Dub nan ka bajée tuha ka geusok, ho bajée barô geuseudeukah keu ureuëng nyang hana bajée. Dub nan akhlak peurumoh Nabi. Wafeuet gobnyan lam leumong Nabi Muhammad, treun malaikat geupeutreun ija, ija syeuruga. Na nyang kheun ija Hasan Husein. Na nyang kheun ija Hasan Husein. Nyan toh nyang beutôi nyan toh seutôt keudroe nyan. Bajée syeuruga. Allah neupeugah lam Al-Quran, "Innallaha asytara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Sesungguhnya Allah geubloe daripada ureuëng meuiman, anfusahum, jiwa. Allah geubloe tuboh Khadijah, amwalahum, geubloe harta Khadijah, bi anna lahumul jannah, geugantoe ngon syeuruga. Nabi Muhammad hana geutanyong Khadijah, yang ditanyakan di mana umatku. Begitu cintanya Nabi Muhammad kepada geutanyoe masyarakat Lubuk Trienggadeng. Mari kita wujudkan kecintaan Nabi dengan geutanyoe tabalah cinta Nabi lewat mengabdi atas perintah Allah. Ubena tugas nyang ka geujok Allah takerjakan, ubena larangan geutanyoe tinggalkan. Mudah-mudahan nyang ka lheueh tapeulaku lé geutanyoe sebagai bukti kecintaan geutanyoe kepada Nabi Muhammad, sebagai patuh akan titahnya Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan geutanyoe geutueng lé Allah beujeuet keu hamba nyang beriman dan bertakwa, dan uroe kiamat beugeuturi geutanyoe lé Nabi Muhammad dalam blang padang mahsyar bak geubri syafaat kepada geutanyoe untuk tapeuleupah nibak titi sirat watée timbangan mizan, geupeupayong Nabi deungon liwaul hamdi lam anoe gasui nyang cukup suum mata uroe sijeungkai ateueh ulée. Mudah-mudahan geutanyoe rhoh dalam golongan ureuëng nyang geubri syafaat lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan 2 jeuem siteungoh lôn peugah haba di hadapan umi teungku sekalian, ada kiranya manfaat. Jika banyaknya kesalahan dan kesilapan, mohon kiranya dimaafkan. Jika ada kebenaran yang lôn sampaikan, mohon untuk diamalkan. Jika na tutoe kata nyang gasa, nyoe lôn tuan lakée meuah, beurayeuk meuah. Tabeuet jaroe tameudoa bak Allah, pejamkan kedua mata, tundukkan kepala, tadahkan kedua tangan. Pakon teungku tameudoa tapék mata? Supaya ngat hati sanubari. Meunyoe takeumalon-keumalon, até nyoe wéh-wéh, mata nyoe ka imeukalon keunoe keudeh. Adak di gampông geutanyoe aneuk muda di Leubu Trienggadeng nyoe na budé angén saboh neutembak tupée. Tupée deuh ateueh bak u. Tupée nyang deuh watée tembak payah ikét ipét mata siblah, nyang deuh ipét siblah, nyang hana deuh pét ban dua blah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا وجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Rahman, neupeuamphon desya kamoe banmandum, ya Allah. Desya nyang kamoe lakukan, keusengaja nyang kamoe lakukan, ya Allah. Na desya kamoe tinggalkan wajéb, ya Allah. Kamoe tinggalkan seumbahyang kamoe. Kamoe peulalée watée deungon kamoe lewatkan watée seumbahyang, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Neubuka taufik dan hidayah keu kamoe, ya Allah. Bék ilée neupeupisah nyawöng deungon tuboh kamoe, ya Allah, sigohlom kamoe neubi taubat nasuha keu kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, neupeuamphon desya mak dan ayah kamoe. Ureuëng syik kamoe bandua nyan, ya Allah. Kadang-kadang tinggai ibadah gobnyan gara-gara kamoe, ya Allah. Tinggai ibadah ureuëng syik ayah kamoe bak geumita raseuki, ya Allah, deumi keu kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya dua ureuëng syik kamoe. Jika beliau nyoe ka na di alam kubu, ya Allah, neupeuluwah kubu, neupeutrang kubu. Neujadikan kubu ureuëng syik kamoe keubon syeuruga Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe pernah tinggai dalam rahim mak kamoe. Kamoe pernah tinggai dalam sulbi ayah kamoe. Neupeurumpok keulayi, ya Allah, deungon gobnyan, ya Allah, dalam syeuruga Neuh bak uroe kiamat, ya Allah. Keu gurée-gurée kamoe nyang bi iéleumé, nyang geupeuturi kamoe huköm Droeneuh, ya Allah. Neutamah-tamah, ya Allah, deurajat nyang tinggi keu gurée kamoe nyan, ya Allah. Neujaga daripada segala mara bahaya dunia dan akhirat. Ya Allah, ya Rahman, neupeumudah rezeki kamoe, ya Allah, nyang haleue. Beuék kamoe mé ureuëng syik kamoe untuk menunaikan ibadah haji dan umroh. Ya Allah, neupeutuwah mata kamoe, ya Allah. Beurôh kamoe kalon deungon mata kamoe langsong Ka'bah Baitullah. Ya Allah, neubi tuwah gaki kamoe, beutroh kamoe langkah dalam raudhah Rasulullah. Ya Allah, neubi tuwah lidah kamoe nyoe, ya Allah. Beukamoe kheun langsong saleuem di hadapan kubu Rasulullah. Ya Allah, neubi tuwah hidong kamoe nyoe, ya Allah. Beukamoe tuwah Hajar Aswad nyang na bak Ka'bah Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, neubantu agama Islam nyang na di Palestina, ya Allah. Neukirém bantuan Droeneuh, ya Allah. Neukirém teuntara Droeneuh, ya Allah. Neukirém teuntara Droeneuh lagée neukirém teuntara Tairan Ababil, ya Allah. Neumusnahkan Israel, ya Allah, nyang dihantam dipoh syedara kamoe di Palestina, ya Allah. Allah, neupeujuang ya Allah, neubantu agama kamoe dan syedara kamoe ya Rahman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Umi bèk lé beudôh tabaca seulaweuet. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim. Terima kasih atas perhatian, lakèe meu'ah ateueh keusalahan. Jeuem ka tunyok poh 12 lewat 17 minit waktu Indonesia bagian Leubuet Ringgadeng. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.